online Manipur YouTube channel asibu yang biri pemain pum nang po mukah na taram nok seri han badiam namaru iba pa om update hamjage popular police na fana bathiramle MPCC gi youth ki president oiriba and popular bungarang numdang police commando gi kangbu na masagi mayum manak da thiramle hari pawasin hai ngarang numdang pung tararum taba matamda fayeng mayai lekai de laiba and popular gi mayum manak tagi gari kun romda lakpa manipuri police commando gi kangbu na sai thoktuna leibaga loinana mafam aduda leiriba maira pai bisingda popular ubra haina hanglamki pawasina hai police commando gi kangbu adu mafam adu aida pung ani rom leiramba matungda mafam adu thadoktuna satki yamna thajaba mongda khanghaudana masing yamlo police sing lakhiba aduda leikai miyam mi paina bupukna kiyaidi nakala moromda police lakhiba matam aduda en popular di masagi mayumda leikhide adum oinamak kari maram gidamakta police sing adu mafam aduda laklibano haiba sabsaba khangbangam dri hairi aduga mathangi update asina fagak stok da nong mai kapsilamle ngarang numdang pung mapan rom taba matamda kuki khulai paiba singnang ko kumbi kendra gi manung sanba fagak so ikhai maring leikai da nong mai round kaya kapsilam khre nong mai kapsilak pa du da mi asok apan di amata yaukide yaukiba leite hairi pawasin hai mafam adubo ngak seliba khulngak pasing amadi security ki maikai de su khut hanba leikide kuki sing na nong mai kapsilak ki ba adu khunja sing na nong mi paina ba phungtuk paga loin lo loklam dai longmi sing labuk sat paki na re hairi amarom da ngasi ayuk state amadi central force ki apun bakang buna kuki sing na nong mai kapsilak ki ba maikai adu yauna fagak sa ikhai gi mafam khar da operation sa thakre mifa mi pundi yauki ba leite hairi aduga mathangi update asna Churachandpur da nupi singna compare operation chathaba yaru haiduna hing chupalambi da famjin duna thingkre Manipur da thokliba sathirba thamanga helaba kanglu ki irang asida haurak pham oiriba Churachandpur district ki tongan ba mafam da security force sing operation chathanaba thabuk pai khalak pada masing yamlaba Churachandpur gi nupi sing thoraktuna lambi da hing chupa famjin duna security force sing changlak pa thingkre pawasina Churachandpur da ge phangba pawgi matung ina dingarang numjang pung nipan rom taba matamda masing yamlaba security force sing Churachandpur district ki tongan mafam sing da laiba yum sing da sangduna combing operation chathanaba honaraki maduda masing yamlaba nupi sing thoraktuna security sing na lagliba lambi da famjin duna thingki loinana makhata na Churachandpur police station mamang da sunupi sing na famjin duna police sing amata thokan ki de hairi panbai abadi haukiba October 10 gi ayuk pung 10 rom taba da Churachandpur district ki khausang bung da security force na combing operation chathaba matamda kulai kaya morom pagat pa laikrabani ngarang nongalam dai pung ahum rom taba matamda Churachandpur district ki gorthon amasung phaulangjang village ta combing operation chathaba da kulai kaya su pagat pa laikre hairi aduga mathangi update asna mitai lipun gi sifta beleven warrant issue tawkre police na laukat pa case amaga mari lena police station da lakna bkhanga labasu laktaba gi mitai lipun gi chief promoter court nan beleven warrant issue tawkre chief judicial magistrate CJM Churachandpur na mitai lipun gi chief promoter na nan beleven warrant issue tawkibani loina November 8 phaw gi manung da mahaku phana ba SP Churachandpur da sukhangan kre panbai abadi ku kising na thokliba lan asi mitai lipun amadi arambai tengol gumba loop sing na thokan bani haina maral sikibani adu ku gi wafam adu mitai lipun na yadribani mitai lipun gi mathakta Churachandpur police tarak pa case amaga mari lena na promote police station asida lakna ba hanjin khangala ba sumasa lakta bade kai mahaki mathakta nan beleven warrant issue tawkibani hairi mathangi update asuna liangmai naga gi lamsing da popi thabada thingkre liangmai naga council manipuri na liangmai naga furup na khundari ba mafam sing da popi thabada mapung phana thing ba thamna warep lokre hairi ba warep si liangmai naga tribe ki apun balu ama oriba LNCM na Tamenglong district ki tamai subdivision ki manung chana laiba tama phule kongda pangthok ki balu asigi sahi tangkhai ki oiba mifam da laukibani mifam adu da laukiba mari suba resolution da general body aduna yet na bayawduna amatu oina yanaduna manipuri gi liangmai naga na tabam pham sing da popi thaba amadi popi lokpada athing ba thamna warep adu lauki makhata na hariba mifam adu da lauki warep sing ki matung inna mari leina village authority sing na saliba thasi ki manung da popi field sing manghan takhan na ba khangan ki karigumbo warep asigi mayok ta thabuk torokpa popi plant sing ki mathakta sabsaba kan bathabuk laukat kani hairi duga mathagi update asidi kuki len sembagi wafam mang da phawa mang lu UCM kuki MLA tara charak pidrabadi lengak su makhoi gi khongthang saugal le haina logani Joy Chandra chin kuki narco terrorist sing na kuki len sem na ba honariba adu mang da phawa mang lu Manipur da mitok na khutling ba leibak ama leibe yaroi Manipur gi ngamkhai amadi apun bagi saktam da sing narak pa khuding sabsana thengna duna paratam bigani haina United Committee Manipuri UCM gi president Konthojam Joy Chandra na phongdokre UCM na sinduna ke krupatta leiba the Great Jodam Rising
मेमोरियल कॉम्प्लेक्स तंगासी पांगथोकिबा लमदम असिगिदमक्ता कथोक्रबा अथौबिसिंग लमफमदा लंगबंथागी हैथा लैथाबगे अरोइबा नुमिता सरुक यादुना पाउमिसिंग द कोंथौजुम जोइचंद्रना हाय यूसीएम लाइरिंगैदा मणिपुरगी मिटोपसिंगना खुलिंग लेबाक लेबे यारोय मणिपुर की गमखै अपुनबगी सक्तम द सिंगनरबो खुदिम चपसाना थेंगनदुना पारातम बिगनी यूसीएम की अपामबदी अपुनब मणिपुरी अमसुंग अमगा अमगा नुंसी चानना लेमिनदुना चौखट खोंथांग पुरकपा हाइबसनी मसिदा कुकी लेन सागतकनी हाइना चिन कुकी नार्को टेररिस्ट सिंग होटनरिबा असि मंगद फावबो मंगलुनु हाइकी मागना हाइ मणिपुरी अमदि मियामगी याइफनबो होटनगनी हाइतुना वासक लौखिबा कुकी एमएलए तराना मणिपुरी थुगाइना होटनरकपदगी ngasi lamdam asida misi mina kaya yauribani masimakta hojik फावबो एमएलए तरा असि डिस्क्वालिफाई तौद्रिबा असि करिगनो कुकी एमएलए तरा असि अथुबदा डिस्क्वालिफाई तौद्रबदी पालिबा लेंगाक असिना मणिपुरी मचेत तानब होटनबसिंग सौगतली हाइने मियामना लौगनी महाकना मखाताना हाइ नोंमै कापा हाना लेप्तना पीस प्रोसेस लाकपा यारोय मणिपुरदगी तोखाइबा लेंगाक तालिबा असि हंदोखनब पोपी थादनब पुन्ना वरिब लौमिनब उमंग वामंग कोकथोक्तुना लम खोपसिनबगी थबुक तोखनबा अमदि मिटोम संगबा थिंगनबा एनआरसी चटहलबा खक्तता इंगतप्पा अमदि तंगतु लेताब पुरकनब वरि साबा यागनी मदुनतना पीस प्रोसेस तौबो ओइथोकलोय लोइनना स्टेट असिदा हजिक मयुम मकै थादोक्तुना लांजेनरबसिंग असि सिक्युरिटी फोर्सिंग ना ngakpa खक्तना रिजल्टमेंट पुरक्पा यारोय मसा मसा की मफम द हंजिन हनगे हाइरबदी लेंगाकना कुपना नैनदुना मतिक साबा थबुक पैखतपम थोगी हाइकी अदुगा मथंगे अपडेट असना यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट पोपिलान याउना थौमी खर की मथकता पालेबे एफआईआर खुदक लौथोकदबनी सीपीआईएम मणिपुरी प्रदेश यूथ कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट एंड पोपिलान लमलाई केंद्र की कांग्रेस कैंडिडेट ओइखिबा अचोइबम देबेन अमसुंग मयांग इम्फाल की अल्फ्रेड नसिंगबा मथकता पालेबे एफआईआर सिंग खुदक लौथोकदबनी हाइना सीपीआईएम मणिपुरी स्टेट कमिटी ने थादुरप सेरोन अमना हाइरी सीपीआईएम के स्टेट सेक्रेटरी खेत्रीमेम शांतना थादुरप सेरोन अमना हाइ ngarang अक्टोबर 13 हुमदोइदा मणिपुर लेरिबो वखल मानब पॉलिटिकल पार्टी तराना शांति पामी असुंबो वेल पामी हाइबा शांति की रैली अमा चत्तुना मणिपुर की गवर्नर द डिमांड के अमरम यावबो मेमोरेंडम अमा पिसिन की मेमोरेंडम अदु द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन गागनबा डेमोक्रेसी करनबा फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ असेंबल मणिपुर था मंगा हेन चथरगलिबा इथनिक वायलेंस लोइसिनब वातेमनब वायलेंस असिना सोखलब मियोसिंग अनौब याइफा नुंगाइबा पुंसी अमा सेमगत ngamnab matik saba relief amasung rehabilitation gi senfam hengatnaba mob violence mob lynching nas amasung ain bu makhuta paiduna yanadabagi miyoising da aki tujung pokhan ba thingnaba asina singba demand sing yauki khongsar adu hanagi chief minister o ibu be amadi congress cpi cpim jdu aap rsp फॉरवर्ड ब्लॉक एनसीपी तृणमूल कांग्रेस अमसुंग शिवसेना यूबीटी की लुसिंग क्या सरुक याकी पॉलिटिकल पार्टी तरासी की यूथ नुपी लौमी सिनमी याउना थौमी क्या सरुक यादुना पांगथोकिबा रैली अदुदा सरुक याकिबा यूथ कांग्रेस की प्रेसिडेंट एंड पोपिलान लमलाई कांग्रेस की मिरेब ओइखिबा अचोइबम तेबेन अमसुंग मयांग इम्फाल की अल्फ्रेड नसिंगबगी मथक्ता पालेबा एफआईआर सिंग असिना ताकपदी बीजेपी ने लुसिंगबा मणिपुरी लेंगाक असि मखुइगी मयोक्ता खोलाव अमता लावबा यारोय खोंजंग संगसिनबा यारोय हाइबा यामना ऑथोरिटेरियन ओइबा अमसुंग डिक्टेटोरियल ओइबा लेंगाकनी हाइबदा थोइना लालोय मरम अदुना मियोइसिंग असि के मथक्ता पालिबा एफआईआर सिंग असि खुदक्ता लौथोकदबनी हाइना पार्टी असिना ताक्सिलकली वीडियो सिंग बिबगी दमक्ता मैमपुम नंग पोमुखना थगचरी अनोब अपडेट की दमक्ता ऑनलाइन मणिपुर यूट्यूब चैनल असिबु नुक्सिबिदुना सब्सक्राइब तोबिरमो।